Alaikum warahmatullah wabarakatuhu. Aijja 2020 hán mac 6 tarík, cómbar. Yáni añárar ei Foktu elakar Kinifarangar IDP kemp asé, IDP kempor kol añárar mozlum ma, hodún mozlum ma tíaiyé ar zasé hodún añárar bafor boicá manúic tíaiyé, toi tará kissú zasé onoráre kissú hotá, dukko cúkkor hotá buzáite sar. Toi onoráttu ki hoitó mone hoódde hoón? Assalamu alaikum. Tóile ehón añára de óile mane Foktu elaka IDP kempor Kinifarang hoóde fara híyanot. Tóile añára de ehón bicí gorib hálotot así furi. Añára de mane honó sáaijjo modot honó dati no fair. Idde no fai. Tóile híyanolla furi añára kissú tuáñra báiyain asé, añára kissú sáaijjo modot saibálla furi añára kissú hotá hoitó sailam. Tóile añára kissú sáaijjo modot di faron tuáñra. Kurbanor mare, kurbanor mare. Ar kissú gussa asé, kurbanor mane gore de héndilla manúic bicí kasal kom, komzur. Toi tuáñrar ere kurban na héndilla alu guru turu no gole niki? Alu guru kurban no gole de no fai de ni. No, hono bosór no fai. Hono bosór golti gori faitam eri. No fai de híyan koi diri. Toi no fai. No fai de híyan koi. Toi no fai de híyan olla zasé héndilla muúntu kurban aiccé, híyan olla zasé. Híyan olla sáaijjo modot gori di. Sáaijjo modot sai diri híyan tarár tún. Toi tuáñra kurban olla kissú sáaijjo sai diri. Sáaijjo sai diri híyan. Toi onorár femili hodún lóti asó? 150 or uore uña asé aró. Toi eçé ho farar manúic asé? Eçé fañs farar manúic asé. Fañs farar manúic. Ji. Toi femili, toi gorib hogor lóti asó la? Gorib mane bicí asé, tobe mane ehón aró 150 mane ki antazar mare aró tei diriya. 150 lóti táibo? Toi onorá beggúne sai kurban olla kissú sáaijjo sór diri. Ji? Kurban olla kissú sáaijjo sór diri bazi, bicí gorib gom na, aró háile bála loi no fair. Kissú sáaijjo diri bazi. Tui hoile faribi. Ó faribi. Toi onorá beggúne sáaijjo sór diri. Ó, incállah, sáaijjo sór diri. Toi incállah dua goijjó, toi zasé héndilla zasé modotgar ókkol asé, añárar lidar ókkol asé. Toi tará kissú zasé, onorá kissú háir gorí faron, sókona buijjó né? Toi incállah dua goríba, hárottor mazé koumor bái boindor zedún modotgar bidecor mazé asé, tarálla kissú dua goríba. Toi incállah zasé zeddúr gorí fare, eddúr gorí onorá kurbanna zasé héndilla háir gorí zaibo, modot gorí zaibo incállah. Toi dua goríba hámica bái boindor lai, baf báin ókkol asé bidecor uore, Saudi Arob zobinot asé, Malaysia asé, American asé, Australia asé. Toi zaga zaga bicí dami dami bái boin ókkol asé, bicí dami dami decor mazé asé. Toi tará kissú zinda modot gorédde bái boin ókkol asé. Toi tarár lai kissú dua goríba, incállah tará zeddúr gorí fare eddúr gorí onoráre ene modot gorí zaibo, buijjó né? Incállah, incállah. Toi dua goríba, incállah, hámica. Incállah, dua naki dua. Ji, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.